Bueno, en base a la evaluación de la tos, el paciente presenta una tos de perro. Está de perro el paciente, ¿no? Faltó que ladrara nomás. Esto no puede ser real. ¿En serio? Sí, sí, profe, no escuchó la tos de perro. Faltó que dijera wow nomás. La me bola. Así que me saqué un 7 si identifiqué bien la tos. ¿Cómo define la tos del paciente así, señor? ¿No se acuerda el nombre característico? No, profe, la verdad no recuerdo el nombre de esa tos. Listo, señor. Tiene un 2 en esta estación. Retírese. Vale, profe, gracias. Veo que usted también anda de perro. Me van a echar con Chetumare.